Mae'n pethau mwy o'n blaen ni o ran mynd i chwarae pe campwyr y byd a tomyn nhw hunan. Ond okay, mae hwn yn gêm one off ydy hyn i byn Lloegr, ond da ni'n gwybod ar ôl yr perfformiad diwetha yn y chwe gwlad. Wch chi fyddai ni wella cyn dipyn ar y perfformiad yna, felly mae yna rhyw deimlad bod bod angen ni gafel yn ni o hyn o bryd. Wch chi, da ni wedi gweld, wedi profi yn yr gorffennol, wch chi, pa mae'n bwysig, pa mae'n allweddol ydy chwarae o ran y dwyster yna o rygbi rhyngwladol cyn bod ni'n yn gwella yn hunan, wch chi, felly mae cael blas ar hynny. A dwi'n meddwl bod yna gwell ochr yma i'r byd i fynd i chwarae, i cael y blas o'r dwyster yna, wch chi, Lloegr, maen nhw'n domyn nhw hunan. Iawn, mae yna newidiadau ni tîm nhw o'r garfan a oedd wedi ennill y gamp lawn. Ond wedi deud hynny, wch chi, maen nhw'n llawn hyder, mae'r hyfforddwyr llawn hyder. Mae hynna'n mynd i drosgwyddo mewn i'r chwaraewyr sydd yn cael cyfle i brofi be gallen nhw'n wneud, felly fydd o dipyn ornest, a dyna da ni angen, wch chi, da ni angen mynd chwarae yn erbyn o'r tîm agorau'r byd, dysgu be, pa gweddau sydd rhaid ni wella, cyn bod ni'n mynd ymlaen i chwarae pen campwyr y byd. Mae Alan Wyn yn cymryd rhan llawn yn ymarferion, mae Sam wneud bob dim heblaw, cymryd y contact a taclog yn y blaen, felly na, mae'n positif, wch chi, mae pob yn symud yn y ffordd cywir. Da ni'n mynd i isera newydd lle da ni ddim wedi bod a ddim wedi bod yn fuddigol erioed. A mae tri cyfle da ni i fynd draw na, ennill gêm prawf ma a creu rhywfaint o hanes. Felly, dyna sydd yn blaen â ni. A da ni'n gwybod mae wedi bod yn anodd, mae wedi bod yn galed. Felly, mae'r gêm yma'n Lloegr, gobeithio mynd i reini mewn lle da iawn i wynebu cysylltiad.